O folofa ma te whaatalo whātu fo, te lia fia o tu uma, o maua maia i ale nei whaasoa, i le tātou po kalama masani, le sona o le wha moe moe. Whaasoa ina ai le fiong pa ia le antua, e ala le ta iana le sona i lewa yaso, ma lewa yaso, ma futa i fo i malisunga ia pasta pilato, ia o le a whaasoa ina ia le fiong pa ia le antua. Sau so, le sunga le whawhengainga, ia wa ia le tātou tatalo. Ona amata le tātou whaasoa. Mātou whaafatai le tua nei fwoi asofou. Vi inga ma le whaamanu i la fio i mea te tele ma le mātango fie. E te tausi ma leo leo ai mātou le aso ma le aso. O le mātou ai o le malamalama i le so o wāwenga o fofongia ia le li. Mātou te whaafatai atua i a te oi mea o malawa. Mātou iai fo mātou pokalame masani nei o le sona i le whamoe moe. O le whaasoina o lofina ngalo le atua i o tangata pa ia o whaalongolongo mai. O le mātou talo a lofa mai whaamanuia mai nei pokalame le angang pa ia o lau fio whaaleuina i mā ua nao ni au auna. Ai whaonga ina i mātou umai le angang pa ia o oiro mātou tai. Manuia mātou usua malo ma o tangata pa ia o mori mawina nei wha moe moe le so. Ia e maise foi le tuina atu i masini wha on po nei. Ine ia veo se awala whaingo fie ma o mātou mala malama e tusa ma o lava fina ngalo. Wha ma ngalo i mātou u malawa, wha manuia mai lau fio mo i mātou i lo suafa Yesu. Amen. Amen. O loo tanto iai le kuantare nei o loo whaasoa ma tātou suusui nai i le autu o whaatusa, whailonga, māta, suusuenga o waloanga le tūspa ia. Le sona lona tolu le neu whaautuina o anta whaatusa mai le whaipoiponga. Pe whai tātou te whaai ma le toa. O le whaipoiponga e leo se mea fau. O le whaipoiponga e iei lona whaavae i le whaia o le fuafuanga. Mai o le anta pe a whai tātou te toe whaai lo lonto iei. O le anta le na o le alofa, o le antua, o le whaalinga o le alofa, o le antua i ona tangata. Mai iei la le manantu lela tātou whaai i anta o le whaipoiponga. I to tono tuspa ia ma tātou loa ai. Le ai e tā ua, e whaisi tā ua te leo le vaenga, lea pēwhi te mei tau ina i le soifuanga o lo utou soifua mo tātou wolai. O le tasi leo vaenga o lo osfa ia e satani. Pēwhi te whaitau e te mei tau ina, e lua vaenga te tele na whaavaina e le atua i le whaatoanga i e tena, po le whaavaina o le langi. Mua sa i whaavaina le whaapoiponga o le ainga. Lua sa i whaavaina ai le sapati. A whaila te mai tau ina, o mea te tele nei lua o lo osfa ia e le fili le teimi le nei, osfa ia whaapoiponga ma ainga. Lua, o osfa ia foi e le te apolo mani sapati. Al vasora nei le la tātou matua vai ai, ia i ata whaatusa o le whaapoiponga. I tutono tuspa ia tātou mau au tū le la whaitawina, pe a whai ei lau tuspa ia, me whauna vai e le lau whaitawina, whai mai e le whaalinga suma le iwa, whai upo iwa. Ua whai mai fo i o ia i antau. Ia e tusi, amu ia e ua tāla ina i le tau samaanga a le tamai mamoe. Ua whai mai fo i o ia i antau. O a fionga moni ia a le tua. La whai tātou te mai tawina o le tau samaanga lea e tala noa i ai ia le tusi o whaalinga o le taimi e toe mafuta ai le tamai mamoe maona tangata. Yesu Keriso len tātou wawai le vaeso len te anei o Yesu Keriso le tamai mamoe le tua na te aveseina anga sala tangata. O me tu so whaalinga tātou te mauai o le iei le tau samaanga ua toe mafuta le lei ia Yesu Keriso maona tangata lona winga o le anta le na o le whaipoiponga a le tamai mamoe maona tangata
pe ia ona whaavai le amatanga. Whaavai ia le whaapuiponga i le fuafuanga o le lalolangi. Ia mafuta le tua mo na tangata. Pei tai u whaaleanga ina le anga sala lea mafutanga ai whai mail tu se o whaalinga pe a tātou te whaavai ai. E to iai le tau sama anga ale tama ima moe mo na tangata. Whaato muanga na tātou whaasoa le tai au le nei le la tua tu sunga ia past pilanto. Pei se vaenga na toi whaapopo iai il tātou vaenga amata. A tātou ai lo le mele le whaipuiponga o se mea fu le whaapitoa. O le mea tulang ese. Mai ngā ruenga fua le atua. Amen. O i fu le whaipuiponga. E tala ele mele o le feulu lua i o le arofa. Amen. O le tane i le ava. O le ava i le tane. O no winga e whaata oto mai nā. O lisi mea tātou te mele whaipuiponga. O le atangia mai e o le fina ngalo le atua malona mana onga. Amen. I le vā o le tane ma le fine. O na winga la pe o na mai le ata whawhatusa la o le mele whaipuiponga. E ave o tātou mawhau mei e lua. O le ame na whai e le atua le whaipuiponga. A o le a fo le mea ua tūlanga se tūlanga fo le pe ua sa o loto e le whiri. Ia o le a fo la le nona taunu unga. Na winga la o ata e lua pasa le la tātou tiro ia. O le afua anga o le fina ngalo le atua. Ma to tonga e lan mele o le loto a lofa o le tasi. Ia ma whailo lan mele na fina ngalo le atua. Amen. Tu sa ma le whamtalang hulele. E tupu maola. Ia bea tato wa aila ia i le tāu le menei. O lona winga e tau mei tatou. E le aia sesi a mea na whaia le atua te tauna tū mau. Amen. O le mele o whapiponga. E te tauna ieri ma manu, o le ali i ma tama i le vale, a tatou lela tatou wa i ma lepe ni ma la afianga. Ia o inala tatou te ma ofa i le ma los, ia o ngā ruenga le firi. Ia ma le ngā ruenga la ke wiso lea tatou te wawai atu iai. Amen. Ta ua peo na ta ua o le whaipuiponga o le anta le na ua matua ulu le alofa. Le la tanto ua o mai le vaenga mua. O tātou whaasoa. Tino e tasi. Tasi le tino. Te maua le whamtalanga lea i le ua i whapoiponga i e tena. Tātou te maua ai i le whamtalanga lea. E tasi le tino. Lona winga e tutusa mea a le tamā ma le tinae. E tutusa le amio a le tamā ma le amio a le tina. Ia pe a whai ua tu whaatasia i le whapoiponga. So nolo sunga i le vaenga amata tātou le sona i lona vaenga mua. Mana tua la o le tua whaata singa e le atua o le lima te maitai. E leo se mea fure na yese mana onga stangata ola. Amen. Wa le tau te la uma sila tu ina wa whaia ia tamu sila tu ia tua mai e le. E le fia me lo le nofu tau tas. E ta tau la na whaiso na fsoasoan. Ale la e au mai il ke nese le lua fai pulua su tolu. Lua su fa, lua su ma lima. O le mana ia o le mele wa le la tatu a mata mai le mele. E fina ngalo ile atua. Ia le rao fita wina. Ona whapea mai leo atam, o le iwi lava le nei o wiwi. Ma le ano o ano. E tā ua o ia o le whawhine, a wana toi nāt o ia aile tāne lufi wha. O le melea, e tu ua i le tāne lon ta māma lon tina. Ai whaatasi mara nā wā, ona a veile o ila ua matino e tasi. Ia waila le maanga ia kero le melea whata otoma. Amen. No winga la o le fuafuanga por kalame le atua. Ia fai se whawhine, ina ia fisosoni le tane. O le whaipuiponga la lea. Le lau whata oto me le atua, o le whaipuiponga lea, i le vau lea, li i martamaitai. Ina ia fai e lola me le o le ainga. Amen. Mantua la le sa ta ura mtanga. E lua me mana ia ina fai e le atua la mtanga. E le ngata o le ainga. Ai mana sapa. Mantua la o mena le tatu tutilo iai. Ai na ua tatu tilo la le ata la le ma tu ina mai o le ba o le tane ma le fi. E leo se mea fu le manatu mama i se tas. Amen. O le mepa ia. Ai te lo la le polenga le wei te mine fu le afianga o le ainga. U fata alonga e vai le melo le fapiponga. Amen. Nga upulo fata alonga i vai o le ano i tangata. O pe fu lo fai o se mea maari le o lango tangata. Al melo le fapiponga. O le mea e pa ia. Amen. E ta oto i tonu le mamalu le atua fu le ai le ato ta mama tina. Pavtai, pavita tu te o le na faitawina ia le kenese le lua a.
ai afite me to ina le Efeso 5. Efeso 5 o lo to tau tala ma to fa matala e Paulo ia le tau o le fa poiponga ave tino metasi. Ma feso ta ian tu la ile va ile fa ata ile va le kalesia ma keriso ale la to fai tau. Ia fai pelo sum leiva que nesse Efeso 5 fai pelo sum leiva. Awa ele ai lava se tasi e ita ilona lava tino ai peitai na te fafanga ma tausi atu iai fa apei o le ali foi ona tausi ile kalesia fai patos fu awa o itu lava itato o lona tino ma lona ano ma ona ivi man tu le uto e fa matala le sauninga pa ia le sa fai ila la matanga to tasi o le mele e tu uai ele tane o lana o lona tama ma lona tina ai fatasi malana va ai avea ai lea o ila ua o le tino e tasi fa to suma lua o le mea matua lilo le nei a o te tala ia tu nei ia ke riso atoa ma le kalesia mai tau mai fe mai ia Paulo e pe ona pele le e fa ia le tu sa ninga le fa poiponga la matanga fa pe na ia le vaole e kalesia ma ke riso e le titawona tasi e tau na tino e tasi a mio la mio keriso e leva pe e no nofo ma keriso ai a mio la ile a mio la langia ai te wa ia le taimio keriso taimio Yesu le na fesili ile o li a mana tua a fai tino e tasi o tu fatasia ele tu ele tau ona to te ai te wa o ma taimio Yesu ai fesili la fariseo vai mai o le ana me tau ona fai lenga whaatanga e aifu. E mose ia le tusi a le ia. Ia, o lona winga mana ora uli e pe tau whaafete na ia o onga Yesu. Ia malital whaasolopito la tu o langa whamelesu. Na ala na whaatanga e aifu. E mose le tusi a le. Ona ua leanga te leo toua. Toua mio. O lona winga tau mai e. O ma o le finangalo le tu ele ainga. Ia tu mau e whaavaku. Se ia o olia. I leoti. Ai o pe ona ta u fa ta longa I vai tanga tel te mini o le me tona ta loto ma o le to I langona le mafana fana fa pena ma le malu o fa pena la le me utupu ile kalesia le te mini pe a le la maftanga ma ke visu o fa ta longa I vai le maftanga ma ke visu o le ai se malu o pule tanga telena lana me fa ya is vai na te fa po le me ta faso o le me le sirina tau le tune. Ona o le ata o le whapeponga, o le ata fo ina o le finangalo le tua. Amen. Ele o le ata o le whapeponga e whai ele loto tangata. O le ata o le whapeponga o le tau sisi mamalu malpa ia o le atua. A tato baba ai nei la iai o le tasira ta alonga silin sao sao le alu temne. Amen. O le melo o le ainga male pelete. O le vesili ai sea. O le mafuanga. O le tau sisi mea samana o le atua. I le taofi le mamalu ia malona le lei mantua mai la le fai upule na fai tauina le fai patoto a o tou ia tai tasi o tou ma lo fai lana lava va fa apei o ia lava ia te ia o le fa fine foi ia ava o ia lana tane mantua la me ia lu le tau to mai o le alofa o le tama I lon to lu ia man fa fine tau na ava ai nei taimine o fi alu le fine foi no foi lunga vai no te malo a sa te malo no foi do va le e le fe so po I me e lu tau sisia o ta ma o ta ma ai tau sisi tina o tina man tu mai lo ta sile mele le vesi ai nga temne ona e fa lo mele o I ma lo si o I pule ai a tu ai nga pule ile tu amen tu ma nei ya ele ya si me fori ta tu ai me vula na le tu pol me le fi na mo ri ta pu punyen me le o me tu pula ai o fa ma tu si ale ma Yesu le ai na na foi mo sen me le o le ma a auto lot lo no vinga me fole le wo vai atu il fa ngol ai o le ke o fai le loto tangata ai a o fa mo tu me lo fa pu ponga le va o le li mo mai tai e fa vai le tua amen a man to ma te lo taim nei basta fai poi po to sanga nei te to sanga le amen fai poi po to sanga le ti vosi to sanga le o la le va ai o file muda nga pele ai to ale ai amen ta wa ia le va nga le tanto va ai ai o ai
o le ata le o le whaapoiponga i le tane ma le fine. O le ata le na o le mafutanga fo i le tangata ma lea. Ma le tua. Pei fo i o le ekalesia ma le tua. Tato tau ma ta whaasoa le vaenga lona lua ta whaasoa. O le whaato anu fo tane la le lei. Le au mai il tuse o eskielu fo i le esfun ma le ono wai pea whaita tu te maitawina. O le anta o le pepe fo i le ana. Na tia i le awala ua leisi sia. Alo fangia. Ona mai le ele tua o tau si fa le lei ia le pepe lea. Ia mana tua e leo se la le lei na fai ai. Ele tangata. Na ala ona la le lei. Ia ona o le maftanga ma le tua. Mafteu e le tua mai ua ina. Le maftanga fio le anta na o le maftanga le tua ma le nu o Israel. Le tanto te vava i fa pena le maftanga le tua ma le kalesia. Ai fa soa lo sunga le vaenga mo le o ta o le aso lea. O le manai o le vaenga le skelu lea le sfuluono. O no le na matanta tala mai le tua fo ile ile to afana mai. Le lavlava, ma le ta oto le toto, ma le ngā luenga le atua, ola ia, tau atu e, ma tua la le tatu to vai nei le melea. O le whaata mai le o le ta mai ta ilo na whānau mai. Ia ma le tele o ana wha fitau. Ia aina tau, ia le atua le wha mai. Ia, ola ia, o le mea le tau nei. Pifuli le o le wha manatu mai tātou, o le tangata na whānau mai le leu se mea. Amen. Ai, o le atua, malona lofa, lena mafoina la e to mai tai le ilona matango fi. Pe tai la le tatu te va vai nei le atonga tala pe la fa upula le sfu tolu e la fa tawina la fa upula le sfu tolu fa mo le pasta. Ia. Le tu langa ole. Na te ua lava oi aulo maario o foi o le ie va bai ma le silika ma le ie lanu ese o le whalawa le lei foi, ma le meli, ma le uuna e ai, na matua la le lei lava oe, na manuia foi oe, na fai malo, mantua la o le ata la le o la lei o le fine, le ata o le vai atu ai. Ia fa mai lo fai po sfu fa. Na o atu foi nu ese le longo o lou la le lei, a wasa a toa lea i lo matango fie, na utu na atu ai ia te oe, o lo feta lai mai ai le li o Iova. Ya vai la le ave tala. O le tala fa tau le mtua au le lei matango fie. Ya vai la le tala fa upo sulima. Ai peta. Na e fa tua i lo la le lei. Ma e muli lua ona o loa longo. Ma se sa tua i o muli luanga. Ya te ila to uma na uiane. Na fai ia mo i lato, o la no tupu le fine, o le alo na matango fia, la na malu na ia. Ai wa be sea la lo na te tonuinga, o le tau singa le atua. Au wha ngaro pula le fe metatu spaya. Ia ua e wha tua i lo lale lei. Ia ma ua e muli lua. O sa sa atua muli luanga, lo na winga o lana mio. O lana mio le fai. O se e tia te mai tai lo na matongo o fie mon au le lei. Ia ngalo lo ma le na whaia ia. Ai whai lo le mulilua. No winga la, a ta lo le mulilua. O lo na loto. O meo mo e lo na loto. Ese mai malfina ngalo le atua. Ai lo le mena na whaia le atua ia o le whapea. A mantu mai la o le ata le au mai nei tatu tilo iai. O le ata wa ai e whaatau i ta mai tai mo na malu ma le whainga le atua. O le ata fo le o le kalesia. Ile ma Yesu Kristo. Ile pa uma ulalo o le ekalesia. Ona wa vanga tu loto tangata i meo lalaki. Ai ngalo ai ai. Ia le na whaia o ia. Amen. Taua le vaenga le ua e whasoina ile tal whasol pito le nawa. O Israel. O wa Israel e le isona. Matua le ai se vaenga mafua i ona filfilia le tua ai o le alofa le tua na filfilia ai matua fa mtaranga tuspa i le filfilia le tua ona to tele ele filfilia le tua ona popoto ai peitai o alofa i le tua le atana le au mai tusa eskelu le suma le ono se ia o a ina tupu ave mamalo ona ngalo leo lona tua wa vanga ma ta we te au le vaenga le mulilua o le mulilua ile va ai ile ata le vaenga le o tu so skiel o lo famtala ina ua mana ona o ia
isi malo isi atua isi malo ma ua o le mena ta o le muli lua le fa mtala ina ua vanga atua o isi atunu mai e fa pena ia le anta da ai le tu o le mena ta o le muli lua ua eta lia o onga se ai ngalo o onga ale tu le anga iluma ta le sona on tava ai la ia vai ngai ai o le mesili ona ta ua ile vai ngale o le pele o le kalesia po le pele o le nu o le tua ile tua muli fo le nga fo tanto mo o le pele ana sa fa nga le tua le nu o Israel le sa ia fa nga ina ia ile kalesia ta fina ta to te to va ai le wa fai u il tana le o to ese le o muri lua le fine le sa pele ile tua ia ona to o mele tala ia Hosea le la ta o ye mantu o mai tala ia Hosea o matua malo sia la mio le anga no ula e vai nga le o moral ona mana o le tua e te tau ona fa ali antu tangata le tinga le lona loto ona ia fa nga ina lo le o perfecta le Hosea ia ina te fa ata to ile no le matanga le anga le mele wa wala to fa ia fa solo lo sunga fenga inga ia ile tala ia Hosea ia malefiso ta inga ia matu fa tu sole o le fa ponga le ole wa si mai la le sona tala le ya Hosea man tu mai o temi tu me Hosea le o se temi fo le so longa le ona o le telo temi wa afia no i ona fa fitaudi vela fa pelua o le Hosea mo o le amatanga o le fionga Jehova ia Hosea o fetalai mai Jehova ia Hosea aluia oe ia e fa ia va il fa fine talitani ma ia fai mau le whanau o le whaitaanga a wā o matua whaitaanga lava le nuu ua o ese ia Jehova pe whasi whainga tau le mele pasta o le pa mau lalo o le soifuanga o le tangata a le o whai mai pe whatai alu iai o na winga la o le ata le o mai nei o le aafianga o le tangata le winga a taritane laulangi a le whaatanga le atua le perfecta man tua mai la o le atato tilo nei o le nu o le atua ma tangata whaaptoa o le ua pa maulalo o lona winga o le mele ua pa maulalo o le popole i le atua ua whai a le me loto i lato a le la ua to whaina le atua a le whai a vaat fintatane lea whai mau whanau le fafinta au wa o matua faita anga lava le no au ese ya yo volo no winga la e fa fena fa le me o fa tanga le tu o jaru betai o le meta ua pasta le la e to o to mai fe pule Hosea tom fe mo o feta la mai ova ya cha ia e to e alu ia e loto atu i se fa fine o le ua loto i aila na wo a fa fine muri lua ia e pei ona lofa o Jehova i le whanaunga Israel e wha sanga ia tua ese ma mana na o ipu waina e whai asi si ma mafa o ia whamtala al meta tu whafta ia ilango le fina ngano leo le atua o sea ia e toi alu ia e loto atu sa fina o leo e loto iai lana wo ia a fine muli lua ia e peo na e lofa ia Jehova i le whanaunga Israelu o e whaasanga ia tua ese ma mana na o ipu woina lo no winga la o le ua ese le whata oto minga le atua melia no winga o le mea ta ua le nei pasa peo tato vai ai o le ba o le tangata o le atua malalangi i le mangaluenga e tauna ia na ia faia le la fata oto me le tu va le pe tatu tilo ya amen ka wa ia le va na pe na on fa ata le tua i le va o le tua ma ona tangata al fana nga isa i le fenga nga tua e lu tatonunga le fu eta o le tuspa ia o le fa fine ana o le antone na o le kale sia i le fenga nga fo wa tau ia le maule le whaalinga le sufitu mua o le lua le la foi tauina foi mai o sau foi tasi angelu e to afitu sa ia ipu e fitu o tau tala mai anta o whape mai anta sau ia
o te whailoa atu ia te oe le whaasalaina o le whawhine tane e sili o le ti e i vai e tele, ua whaitaanga maia o tupu o le lalolangi, ua o nā fo'i e ono nofo i le lalolangi i le waina o lana whaitaanga. Mita mai le tatu tala noa iata whaatusa Ata whaatusa o le whenga tuai o le vā o le nu o le antua ma le antua sa fa ingoa ino le fafine o mai loa i le whenga fou ua sui le vaai le antua ua leo to iei na tangata a se atu nu whapito a ua whaasalafa ua whaonga ina le kalesia lona winga whai mei le whamtalanga le whaalinga le sui e iei le taimi o le fafine lea o le fafine whaitaanga e le te mai tawina le ato le whaitaanga i le whenga tuai ua alu isia isi to lua isi tangata ai le anta le fa mai o faita anga mama lo le la langi no winga ole o se e kalesia ua ele ngata ua le faia ua le na o se kalesia a ua vanga i mea tau me la lang por kiki o le tamau ainga mai si mea uma afia ila ta le o te le ai o le mea sili ona ta ona o fia fasoina e iai le mea le sautua le tale suna e iai ia le mea e o e il fasalanga le tua na fai ele e o ina pele le tua ai ele taimi e fina ngalo le tua e te tau ona to e fo ile mamalu ona tangata ile mea sa ia fai ele ile amatanga e ulu le alofa e a mio ile a mio ale tua ai ele ale ata fine le po le kalesia le tatu te vavai ua le ngata o ia o se kalesia o ia le malo ua pupulu na loto ia i mea langi lona winga ua le amio le atua ua sui e ia le amio le atua e ia le whaasalanga lea le ta ua i ai la ata le muli me vaenga o le tale sona na ia e o fut whaalinga suma le valu o lo iai fui lea le whaasalanga o le ekalesia po tangata o le atua ua o ai le taimi ua tali taimi le atua e le ia e le o li liwa atu lava ma ngā wai atu ai o le fina ngalo na o le atua po le aleanga e ia ngā wai atua ia to e fo ia tu lava o lo whaatani mai ia le atua ia e se vainga te to e o le mea e tāua le mele tatu tilo iai ona o le ata ato tu silo whaalinga sufitu o le whawhine o ti el manu ai e fitu na urumo no nifu sifuru a le laua ato whamai le atua i ia i le vaai atu lea po le sau le angiru fu lea ma ipu e fitu o tau tala mai a te ia i o whapea mai a tau ia sauia te whailo atu na winga lao le mea la le e mnau le whasara ino le fine lea o le mea o whasara le fine o na ua vangalo na loto i isi tupu i isi malo o malo la ia na laina na i oiro fine i mea whapopau e whai le ua filongia i male upumonia le atua mana tua la o le whaitaanga lea au mai nel vaanga lea o le mene o le talia o onga whapopau a onga se matua e ofi maro tamana ia le anga o lokanga i mene mana o le atua le upumonia le atua a le mea tonu na whaasara le i le finta tane le ona uana talia o onga se a o onga whapopau ia maa afiai tangata mantua mea le mene sintau nei le whamei whamtalanga ia wa afiai tupo laulangi ia mai no nofo laulangi i le waina o lana whaitaanga lona winga o le mela le wa fuai le mele amen Pawhi tātou te toe wawai ei. Ia, o le anta le nā o le kalesia, ia po tangata o le atua, ua ngai ma whaitaanga, ua ese le mea ua ngai e le lantoa, wha mua. E le tala nei i tono tātou le sona whantau ia isa ako ma Rebecca Mana tua e whapitoa te le ia le toa lua o le tangata leo isa ako. Leanga na whai whapitoa al whaatonunga Abraham o ilana au onga. Alo so e mai sea, sea valo o ntali. Aua lea mai e whea, i lu o kanana, ua le mei kanana. Ai au mai lea, lona winga e ele mea ta ua le nai tono le whaatonunga Abraham o ilana au onga lea. Ia e sau nolo sunga whasoa ia le vaenga leo ta. Mo ta o mai ai. O le mea ta ua ia tau i mele ona ua anga i soi fuanga Abraham o matua. Matua i ina lava. A o le mamele ma mafalona loto, o lona atari. Mana tua mai la mele le nfai le tamalo le no folo nfale. Sau, a mai lo fidi me sulu la lo fi vai. O lona winga o lai mana o tuinga Abraham fo le o fe au le ave. O ta wa. A minha fe au. Ele mana o no folo wa tari se tenyo le. O kanana.
le no ulo te no foi ai inga o lona ai inga fo le famtal mane ma le mele ta o nei ina waru tau le ma vai atu te mai tai le o Rebecca le tatu te ma o le ia famtalanga ia o ina le na ave foi la wala ilo tin saule o ma nei o mele na natule o na ole kenga vesilia ko singa vai ingu au mai porque nge la le ia pe fa tato pe foi ka ko tan fo tato tal bo tan me su el kenga o kenga manga o ya kai ia nga mai da po ferme ala wala na tu spa il mane ia o tan na su ai tanga tato na fitau i matama le sa ia le la tato telo ele ngata wa talia tam avesina vai ma la ona ia fai ni ma mo ia se io ora na mai tam na io ya ainga ma mai man to le na io ya tene saule eu mai mala ona ile time tas o saul solo ai vai atu le lilo o Isaako i ma mo i kamela ma tangata o o li fo la wala ia le time fo tasina fesile to mai tele o Rebecca o ila ka malo ai fa metala na ona o lo matai le la i lo la le o le mena le io i alen a matai ron fa vai le tu la inga le fe lo a te lo la va ngi mo le mea o le mamma fa le avenga o tama le o Isaako o le ilon tina amen ai na o fe lo e mata matai le fa me o ma fa na no loto o fe uru tai le o lo na lofa i tama tai le wa mai le tu mo amen ta ua ia le mana ia le tala le ia Isaako ma Rebecca o le antola fa puiponga le si vanga tau e tau pe una mali e lau saunga le tau tonga le na fai Abraham ma lona ma le malana au ona le na lo so sto lu au te mai kana ai alu fe ai alu lo ainga e tau mai ai i lona le ia Abraham le mele tupu i fe ile nu kanana e tele ia tua ese lona winga a fa i poipu ia lona tali antono no tafea ese ai male tua ai mana au mai le teine mai lona ainga ma lona nu e nofu ele leia e tutusa la loto tutusa la tantonunga mai e tele teime fa pena ile ainga le tua o lo tanto wa vanga tu isi tangata ese tu ai tanto mai le tua ma fu anga na tau en tau fa talanga fu le tus poi awole amu fa le tasi wai e ono se mai fa pena le onga o le tala le te tau tau fai fa so ele fina ngalo Abraham mo fa le tasi le anga ole mele le etupu tele ile fengenga tuai o le avanga o loto tangata ia tua ese mangalo la to mafutanga male tua ai le uta o me vanga fai uta fa so o le fafine famsinonga o le fafine tatani pe avite mai tawina o pe no vatu e ta tele le fenga tua ile avanga o tangata o le tua ia tua ese ai o me tu se falinga fai mai le falinga sufitu ma suma van fa salang e le fafine wo no foi le fine tatani e no foi lungo vai tele ma a fai te mai tawina o le anta na o tangata o le tua wa vanga i mea Allah lang ya wa onga Allah lang ya matanto nunga le fa le tua ai tau e tau ya le vainga le wa fa tu va pe o fa masinonga le o le finta tan lo no winga o le me silio na tau po le ale mamau i tu le wa tanto te mau ile fenga tu ai o le ale mamau le alu tu le tu malenga ai tau fa le tu to ya wa mai ai o mai le fenga tu ai o lo tau fa o le fenga fu o lo tau fa le tu ai e au mai au na tangata peitai ele tai me o ele fa masino ngale tu la ngai le fa va una fina ula ngango le tua ma tangata lo no winga a o lo na tali tai me le tua o te tawai ona fa ngata ia le sala o ai lava o lo pupu le sala e a fia uma tu le la ye le tala le fa masino nga ia o le fina tani fa solo sunga le fenga ngai le fa mai na ta fa so o le vanga mun muri le o le tuina mai lea fo le atua o le mea lea i le tangata tauna ave le vi inga i le atua ia vi ia le atua aisa ona o le atua na ia tai ia te ia a o iai ia
lona o langa I whainta. Amen. Ma whaafitau. A whaita tu te wawa I le vaenga lea. Pe fole leo lewa o mai I le, o le temi tonu ale lewa tu wai loa I lumo le atua, le whaamasinoni o le whintaitane. Ona o ana mea na whai. Amen. O le mea la le anina pese lea, o le aleluia, o le whaafitai, o le amene, ia vi ia le atua. Ona o tausinga le atua. Mantua mai la pe o le mele tatu tilo I le vaenga taua nei. O le mau au tūra le tau whai upeiva, le sa tatu a matamai ai, I le whaamu ia fo I lea ie ua tala ina le tau sama anga tamai mamui. Aisia, la me whaamu ia I. Ona, o ta, ao me vesi mai le ainga mai le whai puiponga ia afianga. Le pa maulalo soifonga tangata I me tupu. Ai le ia me se ata usinga le atua. Amen. Sa mo moli atua fe au le atua tangata. Ia e mo ia pe to titi pe to fia tangata taria. A o lai fight fina ngalo le atua. A o I fo la ta mai ai. Ia ta u o fa maoni ma le alofo le atua. A wa pe ia ta o telo taimi. E lua ata ia fa taria ai le uma. O le manuia ma le malai. O le fai fina ngalo le atua ma le faia. Mela na ne fai mai amu ia le ua tala ina tau sam anga ta mai mamoe. Ua fai mai fu o ia ia tau o afionga uma ia le tua. Luna winga o afionga le tua. Na mafua na fe ese I tangata ne. O le fina ngalo le tua. Amen. Le ta mai mamoe, ma le fa fina tatane. E fai ale loto o fina tatane e me mana o ia. A le ai pese ta mai mamoe fa atari I tangata e fo I mai. Amen. Tau ale le vanga le wa fa so ina ia le mata ukure suma le iwa tu so whaalinga ai mana fu whaalinga lu suma tas pe afi tantu te mai tawina le tala ina le le tau sama anga le tama ima moe ai o me le whaalinga lu tas o le mea tono le na fina ngalo ile antua ile amatanga ia mafuta mala matanga le na fai ia le whapoiponga ia ulu le alof ai o me le whaalinga lu tas i wai lua yo ane ia le whaalinga o le ua ilangi mala o le lalo langi fou ma le langi fou le lau tau feitawina mua o na uiloa lea o le langi fou ma le lalo langi fou a wa vai atu le ulua ilangi ma le ulua ilalo langi ua le ai fo I se toe sami pelua o au fo ioane na uiloa le aipa ia o Yerusalema ua aluifo mai le atua I le langi ua saunia pei o le whaato ano fotane ua teu mo lana tane le ata le o le whaapuiponga petolu na u whaalongo foi le leo tele mai le langi, u whape mai whauta, u whaatasi matangata le whale whetā whai o le antua, e mau foi o ia mai lantou, e whai foi lantou mona nuu, e iate I lantou le antua lava, o lo lantou atua ia, ma whai upo e wha, so le se foi e le antua loi mata uma I o lantou mata, e le ai foi se toe oti, po o se whanoa noa, po o se awe, e le ai foi se toe pupuanga, awa uma vai me mua, pefi te, mai tawina le fina ngalo le tona ia fai ele whaapoiponga. E ulu le alofa mafuta whaatasi a. Sa wai le whenmowo wai o tanganta o le tua. Ai o me le whaalinga. Ua I loa yo ane le whaalinga. E toi fo ia ele mea na fina ngalo ia le tua. O le winga la whamitaranga. E ia le taime tau fia ia le tua lea. Le angasala. Ai toi ona toe whaaipoipo lo leo le tua ma. Mon tangata. E ala le mafutanga leo se whaaipoiponga fo I le whaaletino. Ai ua toi mafuta mon tangata. Lono winga I ele avanoa o ina tou e o atu le taimi le e wha uma I le tua langa sala e le filifili a mo le tua. E ele le wha masinonga e le wha salanga mo ina tou le ta ua ele le vaenga mumuni. Ai sili antu lo le na o sta pena I le tua le mafutanga ia ma. Bon tangata o dele lo peisi vaenga fi fa soa fa uma ta fa soa. E toi avera ma fo fa le utua le vaso nei. O le ata fa tu so mele fa piponga. Man tua mai la na fai piponga I lona mata o fie o lona mamaru. Ma pa ia o le atua. Ai ina ua sao ia le fili ton. Le na mafuai. Le na mafuai a mai lore tala fo le ya o se. Ui ia ina fai taanga le nu. Aru mai. Ui ia fa le ton o mai pe o le launga tele na le te nei. E ui ia pa u maulano tangata o le atua. Aua ne ngalo le mele o tau longo longo. O le lofo le atua. E ba inga muri. O fa tu langa mai le atua le fa msinonga. A mai lo lai unga ia pe tata uma. A le meta ua le mele o fa i lesona.
o le vava ai atu la lea i le langi fou. Ma le lalo langi fou. E sao ana a mata i le atua le ainga i le paia manumanu. E wha ai ufo i le atua le ainga i le paia manumanu. O whela le leilo i tato, o le leilo i sitama i vālea. Sitama i lalo langi a le tau te leilo ai. A o le leilo ua umana whai le atua le ngā ruenga lofa e maliu ke risu. A wala ve ino tato, lona winga la e le ngata mo ta ua le whasoa. Ai mo tato maro le whaafunga mai. O unga o le ainga. A o yengi lape whai puiponga e toe whai e o rūle le rei. Amen. A o yengi wha whitauri e sisi o tau waso i tonu pe tau waso i kako. O tātou e waia. A o lai sila le atua. O le fina ngalo le atua. Fo i atu i ate ia. A o le lei ar tātou mawhawhau. Amen. O le fu tau te maua le ono. Ia o se wha talanga puna tātou te wawa ai tāua o le. O sao ninga o ne fo i vai asu. Amen. Tāua ia le paso. Vai nga mumulia i le mau mumulia le te whiwhi te wina. Mo pete mo wofe pe sumale walu ma le sumale. O au au tau loa i le itongi o laina o tau i mea pala. O le ario o le au. Nai la o tau a mio le au ngana tu ina mai e o tau te maa. Pe sumaliva. A o le toto ta o ke riso. Ei o lo le te mai mamoe e le po na la e le ai fo i sona leanga. Mai te mai a le tato au mai moe le nei i tu la laso. Ia, o le tato te ola i se o langa whaita, al fina ngalo le atua fo i atu. Fo i atu, leanga na maliu ke riso. Mo tato, tau na whamangile atua whala tēnu di vaenga. O le o isa ma whaasoa i nei aso. La whaia tato, tato whaoma tato whaasoa. Ia lau fio i le avano mato te toi te tala masu sui lau fio. Talo ia whaalau tele lau fio, whaau whale lau fio i fina ngalo lau whaalo. Ine ia mato la kuna le tā ua o koe mato fina ngalo lau mato noto. Talo whaau ole si vaenga o leo i ele ma whaasua. Mai vai lau au, mai vai i mau. Mato talo whaato ele ngalo lau fio. Mangalo i mato no Yesu Kiriso.